Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иусура хацыркын Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭа ала. Араҟа иара игәеиҭеит зыргылара иаҿу азараҟьа аус адуланы аҭира иаззырхиоу анаплакы. Аԥшәмацәа ражәақәа рыла, аиԥш зеиԥшу ацех Аԥсны иҟаӡам. Аалыҵ аҭыԥан иаадрыхӡом, аха ргәы иҭоуп аҳәаанырцәынтәи аагара. Анаплакы аргыларазы ақыҭанхамҩа аминистр апрограмма инақәыршәаны, миллионк инарзынаԥшуа аԥара азоужьын. Уи ахә иҭагӡаны ауп араҟа аргыларақәа шхацырку. Урыстәылантәи ахәан иааҳгоит, избанзар асырье ара иҳамаӡам. Нас ара уажәшьҭа ирыцқьаны, переработать ҟаҵаны зегьы абас ҳгәы иҭоуп. Ус, конечно, масштабла хәыҷык ҳаиҳахарц ҳҭахуп. Ҳгәы иаанагоит, иҳақәманшәалахоит ҳәа, иҟало ҳбап аԥхьаҟа. Анаҩс ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа даҭааит Кындыӷ ақыҭа. Араҟа аԥсыӡ аус ахьадыруло анаплакы Агвафуд адгьыл аҵакыраҿы идыргылеит аԥсыӡ ахьдырҩо ацех. Аҳәынҭқарра ацхыраарала иаахәан архьшәашәагақәа, аԥсыӡ арҩареи арҵаареи рзы атехника. Иахьа аусурақәа рыхәҭак ҟаҵоуп, иаанхаз амаругақәа рықәыргылара ауп. Аԥсыӡ арыцқьарҭа, аҵаарҭа, арҩарҭа уҳәа зегь рыла еиқәыршәахоит анаплакы, анаҩс аалыҵ мазеи аҭирҭақәа рахь анагаразы. Ари апроект 10 миллионк инареиҳаны аԥара ақәхарџьын. Иара убасгьы Беслан Џьапуа даҭаан иԥеит ауҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ Кындыӷ Агро. Иара 2017 шықәса рзы иргылан альготтә кредиттә программа ала. Уи аусура ианалага атехнологиа аганахьала еиуеиԥшым ауадаҩрақәа цәырҵит. Ԥшьышықәса инарзынаԥшуа ари анаплакы имаҷымкәа ахарџь аман, аха анаҩс аинвесторцәа адгалан. Ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакы Кындыӷ Агро аиҳабы Алик Коӷониа иҳәоит уи ашьҭахь ирымаз ауадаҩрақәа шаԥыхыз. Аԥара умазар зегьы иахьа иҟоумҵо акгьы ыҟаӡам, ацхыраара ҳаиҭеит, Арсен Каноков, 25 миллион ҳаиҭеит, убри ала аремонт ҟаҵаны, ҳалагеит ҿыц. Иахьа ижәбоит, уажәшьҭа урожаи бзиоуп, ԥшьышықәса иҳауран иҟаз абжа еиҭабжагьы ҳауӡомызт. Лабра ақыҭан инхо Авидисанаа рҭаацәара иаԥҵоу апрограмма рхы алархәны аиааира ргеит, дара афинанстә цхыраара рыҭан абаҳча ахкааразы. Ирааӡоит 800 шьаҭа инарзынаԥшуа еиуеиԥшым ашәырхкқәа, араҟа ирызҳауеит ахәырма, атама, аҳәаса. Беслан Џьапуа даҭаан ибеит Кәарцхиаа рҭаацәара, дара Џьгьарда ақыҭан ирааӡоит ашәыр. Ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраара ала ирзаахәан 800 шьаҭа инарзынаԥшуа аҵәеи амандаринеи, урҭ зегьы адгьыл иаднакылеит. Кәтол ақыҭаҿы Санӡаа рҭаацәараҿы ирааӡоит 200 шьаҭа абҳәа. Шықәсык ҵуеит уи еиҭарҳаижьҭеи, ашьапгьы бзиан иакит. Ари аҭаацәараҿы ирааӡоит иара убас егьырҭ ашәырхкқәагьы. Аҵәақәа ҳамоуп, ацақәа ҳамоуп, сынтәа ҿыц еиҭарҳаз ыҟоуп, бычи ахәырмақәа, аҟәаз, нас, асорт бзиақәа ыҟоуп. Зынӡа ибзиоуп, зынӡа аринахысгьы маҷк-маҷк ирыцхраалар, абра аҷкәынцәагьы, нас, уахьгьы уск рургьы, рыҩны иааир, рыҩны иадыԥшылартә еиԥш, рҭаацәагьы, нас, ирыцхраартә еиԥш, убыс иҟалап ҳәа сгәыӷуеит. Ҷлоу ақыҭан инхо Адлеиа рҭаацәара ракәзар, 260 нызқь мааҭ аԥара рзоужьын амандарина аиҭаҳаразы, абаҳча ахкаареи ашәыр аиҭаҳареи азырхиареи рзы. Иахьа 500 шьаҭа инарзынаԥшуа еиҭарҳахьеит, аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп уи ацҵара. Абра еиҭаҳауп, 520 шьапы инархыҳәҳәо еиҭаҳауп. Акызаҵәык, нас, адгьыл ҳазхьӡаз ауп иара, иаргьы, нас, хәыҷык ихьшәашәагьы ҳаихьӡеит, аха, аҭелума, аҵәҩанума, аниума, ариума, зегьы-зегьы аҳәынҭқарра рыхьӡала иааганы, абри иҳаҭаны ацхыраара иҟарҵаз ала, абас еиԥш еиҭаҳауп. Иаҭырҩегьх иаанкылан иҟоуп, иара абри еиҭаҳатә ааныскылеит, избанзар, нас уи акык-ҩбак алымԥсаар ауӡом, иалԥсаар, нас аиҭаҳара азыҳәан. Агьырахь ацәаӷәара, нас, ачалтума, аниума, ариума, зегьы-зегьы аҳәынҭқарра рыхьӡала иааны, еиҭаҳаны, абри абас иҟарҵаз усуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ҳамч зқәхо азыҳәаны ҳара ҳхы акагьы ҳаигӡом. Абар хышықәса ҵуеит Маркәыла ақыҭа инхо Тыҩаа рҭаацәара амшә маахыр ҳәа изышьҭоу аргәыц ааӡара рнапы алакуижьҭеи. Аԥшәмацәа ари аргәыц хкы адгьыл ишанаалаз анырба, иҵегьы иацырҵарц рыӡбеит, убри азы ацхыраара рнаҭеит ақыҭанхамҩа аминистрра. Иаҳзаурыжьит миллионк рҟынӡа ҳазҿу аус еиҵыхра азыҳәан. Иаагоуп 5000 шьапы амшә маахыр, еиҭах инханы иҟоу, 200 нызқь мааҭ уи иахәҭоу асетка, ацәыкәбартә система аҟаҵара, абарҭ, абас ацхыраара аҟаҵара миллионк рҟынӡа изоужьуп. Ҳара шьҭа иҭаҳҵааит, ҩышықәса ҵуеит, ахԥатәи ашықәс. Шьҭа иаҳдыруеит, аӡы мчыбжьык иаҭахуп 10 литрк рҟынӡа. Ҳара иҳамоуп ацәыкәбартә система, убри ацәыкәбартә система иақәыршәаны ҳгәы иҭоуп абрахьгьы убас ааӡара. Ҵыԥх 2 тоннак ҿаҳхит, иуҳәозар, шьапык 2 кьылак рҟынӡа ҿаҳхыртә еиԥш, убри аус ҭыԥҵаны иҳамоуп. Беслахә ақыҭан инхо Иванченко рҭаацәара арахә ааӡара рнапы алакуп. Валериан иҩызеи иареи иазырыӡбеит рус арҭбаара. Убри азы апрограмма рхы аладырхәит, 11 хы ашьамаҟа рыҭан, иахьа урҭ аҭыԥантәи рырахә ирыларааӡоит. Иара нас маҷк ианааргаз, хәыҷык нас абри амҩа иахҟьаны, егьины хәыҷык ргәамбзиарақәа ҽеиӡамызт, аха уажә ишыжәбо ала, дара ирыхәҭаз нас аҳақьымцәа ҳрыԥхьан, идҳарбан, иаҭахыз, нас сеидра ҳаҭыԥантәи ахәшәқәа роума, егьыс роума, нас ирҭахыз раҳҭан, уажәы ишыжәбо, ишыҟалахьоу, ишыҟаз аҵкьыс анаҩс, нас еиӷьхахьеит, акрырфоит, акрыржәуеит, макьана нас Анцәа инапала лыԥсаа ҳамаӡам, зегь рыла ирфо рхаҳауа ус иоуп. Хышықәса ҵуеит сҩыза ҷкәыни сареи ҳаҿуижьҭеи, Рустам ҳәа дынџьгьиоуп. Абри арахә ааӡара нас ҳнапы алаҳкит. Ҳнапы аналаҳк, ҳара аҭыԥан рахә ракәын иҳамаз, аҭыԥан рахә нас ибзиоуп, аха акрырҿоуҵаргьы уиаҟара ахашәалахәы нас, аха имаҷуп иара. Нас абри ԥаҳшәеит, нас абри эширская порода ҳәа изышьҭоу арахә хәыҷык ҳҭыԥан арахә иазеиԥшуп иара, ҳа ҳаклимат иахьанаало аҟынтәи абри залаҳхит. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа министр даҭаан ибеит Махәыра ақыҭаҿы зыргылара иаҿу араса агәылхырҭатә цех. Араҟа араса гәылхны аҭрақәа ирҭарыԥсалоит. Аус рулоит 40-ҩык инарзынаԥшуа аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ари апроект ақыҭанхамҩа министр иазаунажьит 14 миллион мааҭ аԥара. Цәыббрамзазы ари ацех аусура иалагараны иҟоуп. Аминистр дахәаԥшит иара убасгьы ари ақыҭаҿы араса ааӡара знапы алаку Саид Инаԥшьба ибаҳчагьы. 100 гектарк иҟоу адгьыл ҵакыраҿы 30 нызқь шьаҭа инарзынаԥшуа араса иазҳауеит. Ҵыԥх 60 тонн инарзынаԥшуа араса ҭаргалеит, сынтәа еиҳаны иазыԥшуп. Ақыҭанхамҩа министр имҩаԥигаз агәаҭарақәа рлыҵшәа еихшьаало иҳәеит иибаз гәахәара дула ишидикылаз, иазгәеиҭеит анхацәа гәык-ԥсыкала рус ишаҿу. Ҳара аӡәгьы аԥара акрыгьы раҳамҭаӡеит, ауаа абарҭ аусқәа зегьы рзыҟаҳҵеит. Иахьыцәаӷәатәыз иаҳцәаӷәеит, ахәшә ахьаҭахыз ираҳҭеит, аиҭаҳатәқәа ахьырзааҳгаз, аанда ахьыҟаҳҵаз жәбеит, нас абас ацех шырзаҳаргылаз еиԥш, абарҭ зегьы-зегьы ҳара аҳәынҭқарра иҟанаҵеит. Убри аҟынтәи, нас, ауаҩы иԥара ааигәара данзымнеиуа, нас инапы инакым, иаҳа еиӷьны алҵшәа имашәа убас иаҳбан, убри амҩала ҳцоит. Иахьа, нас, аԥсыӡ ааӡара инаркны арахә ааӡара, иахьа иаҳбо еиԥш, ақыҭанхамҩа анаалыҵ иалҵуа, нас аҵиаақәа инаркны зегьы абарҭ апрограмма иалахәуп. Убри аҟынтәи ахырхарҭақәа зегьы-зегьы ирылахәу, нас араион аҟынгьы абас иҟоуп. Абыржәы ҳахьгылоу аҭыԥ араса 2013 шықәса абаҳчақәа анаԥаҳҵоз, убасҟан иҟаҳҵаз проектуп. Аха абарҭ дара иҟарҵаз алагалала, нас 100 гектарк араса ахьрымоу, иҵегь араса, нас Гал араион, Тҟәарчал егьи иахьазааигәоу иахьырацәоу азыҳәан, араса аус адулага азауад аргылара рҭаххан, ҳрыцхраан, уажәраанӡа ҳахьыҟаз ижәбеит, азауад, нас абри араса иҿырхуа, рыцқьан, ирҩаны, ихыԥсаҟьаны, иҭаԥсаны, нас аҭира ада уаҳа ԥсхәы амкәа, уаҳа аҭахымкәа абас иахьаҟарҵо азауад. Егьирахь, нас арахә ртәы ишыжәбаз еиԥш, нас ара Очамчыра араион ҳахьызнеиқәаз апроектқәа раан арахә аанӡа, нас ацәажәарақәа иҟаз, ичмазаҩуп, егьуп ҳәа ирҳәаз, абарҭ даара ҳара, нас, ҭакқәак аҭарны, нас ҳазҿлымҳан иазгәаҳҭон, изаҳҭаз зегьы рҟны ҳнеихьеит, иаҳбахьеит, арахә ибзиан иаабеит Аԥсны, чымазара ҳәа акгьы аҟаӡам, иԥсыз ҳәа акгьы аҟаӡам, зегьы акрырфоит, ирааӡоит, рырахә ирыларгылан, нас ишыбзиоу иҭыхны ус идҳарбеит. Беслан Џьапуа иҳәеит ааԥынтәи ацәаӷәарақәа рымҩаԥгараан анхацәа ацхыраара рыҭаразы адҵа шрымоу. Арҭ асанкциақәа аибашьра ицо, егьи зегьы рхырҟьаны, апандемиа зегьы рхырҟьаны, нас анхара ирацәаӡаны аԥша адкылатәу, уи ҳәарада, нас уаҩы ибоит. Убри аҟынтәи ҳара, нас, ауаажәларра, зхы иахәо, адгьыл змоу зегьы ирацәаӡаны ирцәаӷәартә еиԥш, иларҵартә еиԥш, ирҭаху ахқәа аадрыхыртә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭарц азыҳәан адҵа ҳамоуп аҳәынҭқар аиҳабыра рҟынтәи. Убри аҟынтәи ҳара ацхыраарас иҟаҳҵо, нас, былтәы егьи зегьы, былтәы ихьшьтәы зегьы рыхә еизҳаит, аха абри ҳара иҳамоу трактортә станциақәа абарҭ ҳхы иархәон, абылтәы абри ацәаӷәара аҟны ахә ашәараан ианымԥшыртә иҟаҳҵап ҳәа адҵа ҳадаҳкылахьеит, убри аҟынтәи нас иԥхьаӡаны адгьыл ирцәаӷәо убрантәи, нас иаҳа ахә иахьацлаз абылтәы, убри компенсациа ҳасабала МТС-қәа ираҳҭартә еиԥш, убырҭ ахә иацымҵакәа убри аҟынтәи нас ажәлар рахь схы рханы исҳәар сҭахуп, иаҭахуп аарыхра, иаҭахуп алаҵара, иаҭахуп нас аҭагылазаашьа шыҟоу ала, нас ацхыраара ахьынӡаҳалшо аҳәынҭқарра ираҳҭартә еиԥш аҩыза адҵа ҳамоуп, егьынаҳагӡоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, 2021 шықәса рзы ақыҭанхамҩа аминистрра зхәаԥшыз апроектқәа шракәу ахархәара змоу, ари ашықәсазгьы иазгәаҭоуп апроект ҿыцқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.